Hi bayapsong, norokno lamsogo ani vlog o. Hinkhe ang tabuk thangwi tongo, ali bo phuinai, mai bo bonai, omo jotono chini kheto mang, tini mang jotono hajur wngbainai. Hinkhe ang ali phuiwi tini no yak bo chengnai. Hinkhe tini no jotono hajur khainai, chini o kheto o twi kwrwi. Hinkhe aboni bagwino hinkhe dongkol bai se twi ma tisa sio, norok nai tongdi. Hinkhe ba tabuk twi kwrwini bagwi twi tisao. Hal bai tongo. Aswk jamela wngkha, chini twi tisai tongo. Twi kwrwi wngwi si. Twi tisao. Hal bainai baio. Ali phuinai phuilaio. Hwnkhe tabuk hwnkhe ali phuinai. Siping song moso song bo phaijak ko bodyguard mangnwi rok chini logini kagya. Hinkhe tabuk hinkhe ali phuisinai yak chengna bagwi nai tongdi norok. Hinkhe taklai bosoni first time yak chengnai ang. Aswk to doi bor maya ang. Aswk to phat phat khe doi bor manjajaya, hinkhe aswkno yak chengwi paikha. Tabuk hinkhe kwtha khungsa to paiwi tongkha, bor bai no tongkha. Tamo hinmale bachwi song, pisi song tongo hinkhe ba. Hinkhe paitwi paitwi wng tongkha, ayang teibo hajur tongo kwbangma norok nuknai. Hinkhe tabuk khe kaisa kwtha o sopai sabkha, omo bolai samnai. Pisi song baino omo bolai samnai. Ekdom satung kutung. Satung tung sukha. Uyango khai bachwi bai pi. Oro khai ko mwnai song mangnwi tei mo pi, pi kwlwi. Pi kwlwi tei mo khani. Bono ang kotorma phano pi kwlwi mang nungo, agin hoi teno. Mo khai bachwi kwai ti, bono khai chwng bachwi kwai ti nungo ta. Bo kwai bo chao mar khai. Kwai ti bo mai le bor mano. Tabuk hinkhe hapa kasinai, aswk satung kutung ma bo tongmaliya, nogo thangsinai, lena sinai. Tabuk hinkhe nogo sokpaikha, nogo khe borok ringjak, nana bai dai hinkhe thujak wngkha na borok. Hinkhe monti si nok mwrwkjak, hinkhe chini bodyguard rok swkang sokpaijak, chini hinlai swkangno BPL bai siping, eko moso tongo, tabuk khai lena sinai, lena sukha.